ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm le hmaipan tein kan don ṭhan hna. Pathian dawtnak thawngin January ni 24 kan phan ṭhan cang. I atu ka hrawng cu nan sinah kaa lang kho lonak a sau ngai. A ruang tampi um. Cucaah nan ka theithiamnak lai hika hmun in sawm kan duh hna i atu bantuk in lengcung tlang i au khuangmi le thawngpang tuaite a theimi a chim pemi ah tha a pemi zumtu u le nau nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha hika hmun in chim ta ka duh. A si ahcun thawngpang lei kha va lut colh ko u sih law kan caan tampi a luan sual lai caah caan na nei chungmi te kha lakah i tam tuk a liam dingmi kha a si kho ve lo caah ramthumnak ummi cu busy na ram a si le cucaah hika hmun in chimfuannak a hmasa bia ka chim lai. A hmasa bik ka chim dingmi cu zeidah cang kan ti si ahcun a hlankan in ka rak chim ciangmi CNDF nih upa pakhat nih Thantlang hi Hak Falam hi fimcawmnak zung ah rian a ṭuanmi an tam tuk cang. Sianginn kaimi ralkap council uknak tangah sin a kai in cachimtu an tam tuk cang. Cucaah hi bantuk in mipi dothlennak kan tuah lio ah hi bantuk in ralkap kuttang ah fimcawmnak in rian a ṭuanmi Cawng Sayama hi hi bantuk in an ngol o sia cun Falam khuachung ah zong kahdohnak hi fak ngai i a chuak lai. A chuak kho men ti kha a ra chim e ti kha CNDF i upa pakhat nih a chim e ti kha ka ra chim cang. Cu he pehtlai in atu hi Falam khua chungah hin fimcawmnak zung ah rian a ṭuanmi Cawng Sayama an tam, sianginn kaimi zong an tam. Cucaah atu hi CNDF nih ralrin peknak an tuah hna i Chin Chin ramkulh ah zeidah cang kan ti sa Falam peng ah hin CNDF le CD, CNDF nih khan Falam khua chungah fimcawnnak zung lei ah rianṭuantu hna sinah a hnu bik ralring peknak an tuah cang hna. A tuaifiangnak kan chim si ahcun Chin ramkulh ah hin myo pakua kan um. Mah myo pakua chungah cun CDM a tuahmi hi kan tam ngaite. Cucaah mah ka ah hin Falam hi CM, CDM a tuah lomi ralkap kuttang ah rian a ṭuanmi an um. Cucaah fimcawmnak zungah sianginn khar u, CDM tuah u tiin au lengmang si. Cucaah a hlankan te i ralrin peknak CNDF nih an ra tuah cang hna. Ra ngawl u, nan rianṭuan ra ngawl u ti kha an ti hna i atu hi an tam caah an ngai hlai lo caah a hnu bik ralrin peknak an tuah cang hna. A tawifiangnak kan chim si ahcun hi bantuk ah hin nan duh ahcun an ra chim cia nan duh ahcun NUG tang ah le an ni CD CNDF kut tang ah i rianṭuan i fimcawmnak sianginn cachim kha an on ko. Ralkap kut tang cenge in fimcawmnak kha an phihmi si caah hi bantuk tuar ding si ralkap i a tuahmi fimcawmnak ahohmanh nih tuah lo ding a si. Mah ca nan tuar ruangah a hnu bik ralrin peknak nan tuah hna, ralrin peknak kan i tuah hna. Cucaah nan tuah hrimhrim a si ahcun ralkap nih ralkap kuttang in rian nan ṭuan i sianginn ca nan chim hna le sianginn nan kai a si ahcun dantaknak kan i pek hna lai ti kha a hnu bik ralrin peknak CNDF nih cathanh an chuah ti kha hika hmun in chim ta ka duhmi si. Cucaah zeikhawm a si ah atu cu peng le tlang kip in ve lo si. Cucaah atu i Thantlang i Thantlang peng si zongah CND, CDF nih control mi control khomi peng le tlang ah cu tu hi CNA Thangtar le Chin Thantar Alan kan timi ka thlai in atu fimcawmnak an thok thluahmah cang. Zeirung ah ti cu kan fale le kan no le vialte hi fimcawmnak lei hi an chambau tuk sual lai, an no cia tuk sual lai ti kha an phan ruangah atu bantuk NUG kuttang ah siseh CDF kuttang ah hi bantuk in pumpek in thlahlawh zong ngeih tuah lo in Thantlang peng Cu an zapi tein zakhat ah 99 cu atu hi fimcawnnak zung an on ṭhan an on dih cang i mah ka cun Chin thantar le CND, CD, CNA thangtar kha hi bantuk an tar ti kha kan theih. Cucaah cheukhat cu cheukhat khuate lei cu tlungkal a har caah bawpen khedan cauk timi hi kan i har ngai. Asina belte i a ummi paohpaoh kha tu kan tawlrel cuahmah lio a si ti zong kha an chim i si. Cucaah mah kha aho paohpaoh Falam lei an si zongah hi bantukin ralrin peknak an i tuahmi hna kha nawlngei in ralkap kuttang ah rianṭuan loin fimcawmnak a ummi paohpaoh kha ralkap kuttang ah rian a ṭuanmi paohpaoh kha nan rian nan chiahnak dingah hika hi forfial kan duh hna. A ruang cu CNDF nih dantatnak nan cungah a tlung tikah na fanu na fapa ṭha te ra thlauh a cungah thil ṭhalo a tlung hlan te ah hin ra thlo law na ra thlo lo si ahcun CNDF CNO nih dantatnak an ra tuah hna tikah vava na tum te sual lai ti kha hika mun forfial hna kan duh hna. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun nizan thong kan theih bantuk in NUG nih kan tei cang lai, kan tei hrim lai ti kha a ra chim cangmi a si. Cucaah December ni, January ni 20 tiang ah khan Kawlram chung ṭapi lunghuat in kahdohnak a chuak. Kahdohnak a chuakmi ah khan ṭapi lunghuat in January ni khat in ni 20 tiang ah hin Kawlram punghuat in kahdohnak a chuak ah hin ralkap le hi minung 800 hlei minung an thi cang ti kha NUG nih thawngthanhnak a van tuah. Cucaah u le no hna kan tei hrin lai i mah kha cu a hnu hneng ah a dangdang media zong nih an ṭial caah khan a tam tuk kha chim lem kaa tim lo. Cucaah chim kaa timmi cu nizan ni 22 ni 23 kahdohnak ah ralkap an thinak kong le Chin mipi ralkap lei in an nunnak a liamnak kong kha vun chimnak phuannak ka nei lai. I Chin mipi ralkap pahnih nih miphun le ram caah nunnak an pek ti kha pathum a si i ma pathum a si i an pek ti kha thong kan theih. I ni 20 January ni 20 ni ni thum ah khan Chin miphun ralkap pahnih cu pathum cu miphun le ram caah nunnak a pek ti kha kan theih cia bantukin Matupi in Matupi nih Matupi i a kenṭem hruaitu pakhat Salai Santhar le CNDF in Salai Kapdim Thluam A timi an si. Mah kettem veve an si i ni 23 ra tuknak ah hi bantuk in an nunnak a liam ti kha thawng kan theih. Cun CDF Zotung hmunhma chungah kahdohnak ah an nunnak a liam i hi bantuk in Falam peng chung a nunnak a liammi Salai Sap Ding Thluam Aa timi hi amah Matupi kahdohnak ah hi Matupi le Razuak ah kahdohnak ah hi bantuk an nunnak a liam ti kha thawng kan theih. Cun zei kan ti lai Salai Salai San Thar Salai San Thar timi tu hi tu hi cu Falam peng chungah kahdohnak ah hmunhma pakhat ah kahdohnak ah a nunnak a liam ve ti kha thawng kan theihmi si. Cucaah cun kale hi kan kan Kanpale Kanpale lei zong hi minung pakhat a thi ve. Kanpale lei hi Salai Salai Situ Aung timi kha thla ni 23 bak ah khan Chin mipi ralkap lei in a nunnak a liam e ti kha thawng kan theih khawhmi si. Cun mah kahdohnak hi a zual a zual ngai i mah hi Annih hi Matup mah Salai Salai uh, uh, Santhan Santhar timi hi uh, Matupi Battalion 2 in Battalion Commander hruaitu pakhat a si ti kha thawng kan theimi a si. ram le miphun caah raltuknak tu bantuk in an nunnak a liammi si e ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Cun CNA ralkap Salai Cung Lian Sang Aa zong hi a nunnak a liam ve. Anih hi ni 22 ah a si. Chin miphun phun chung i minung panga ni 22 ni 23 ah minung panga an nunnak a liam. Hi anih hi CNA ralkap hi mino lakah bochan ngaimi pakhat si i anih Salai Cung Lian Sang hi January ni 22 ah Tedim ah kahdohnak ah a nunnak a liam ve. Anih hi Kachin ram i ral a tuk i a ra tlung mi a si i hi bantuk ah ram buai ruangah kan Chin ram caah ra kir ṭhan i ral a tuk i mah Tedim ah kahdohnak ah hin anih nih hin a umpi hna. Mah umpi hna ah hin bom kha an ser i an chiah i vawlei ah kha an chiah i vawlei an phumh mu. Kawl ralkap kha an chiah khen hna kan ti lai. Mah ka ahcun a puak sualmi a si caah hi bantukin Chin ralkap minung pakhat a nunnak a liam ve ti kha thawng kan theih. Cun Cun mah hi mah cu si ve si seh-law cun a pahnihnak ah a vun chim ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun Pohpeng kahdohnak ah ralhrang pakul le pahlei an thi ti kha thawng kan theih. Makoi ramṭhen ah hin nizan ti ni ah khan Makoi ramṭhen ah Pohpeng ah hin ralkap minung zahnih tluk hi an ra lut. An lut i Poh Poh peng i ummi PDF nih an do hna. Mah an do hna nak ahcun minung bawmh in an do hna i mah ka ahcun minung 14 an thi, minung 30 renglo nih hliamhma an tuar ti kha thawng kan theimi si. Cun nizan mah hi nizan a si rih in nizan nizan January ni 23 ah UU UU peng kahdohnak ah ralhrang 40 an thi ti kha thawng an thei rih. Mah Sagaing ramṭhen kan ni Laitlang lei si cang mu. Sagaing ramṭhen ah hin UU peng ah January ni 23 ah kahdohnak ah Kawl ralkap lei kha minung 40 an thi i hliamhma pumi hi minung 30 renglo nih hliamhma an tuar ve ti kha thawng kan theimi si i atu bantuk Kawl ralkap an thi thluahmah an thi thluahmah a tam taktak an thi. Cun Mandalay ah zong an thi, Ramkung ah zong an thi ko. Atu hi pakhat pahnih te an thi i mah tu kha vun lak lo i a tomtom bak in an thimi tu kha keimah nih khan sothu point in a tuai khawh chung in mipi kha van chim phuannak ka duh caah si ti kha hika mun chin ta ka duh. Cun Chin ramkulh ah Chin ramkulh kong hi ka chim tuah lai i Chin ramkulh ah hi ralkap hi 30 an thinak kong kha ka van chim tuah lai. I Chin ramkulh ah hin Hnianzang ti a si. Hnianzang khua ah kahdohnak ah ralhrang lei 30 an thi ti si. Chin ramkulh Hnianzang khua ah CNA le PDF i bawmh in January ni ni 12 ah hi Falam khuapawng ah hin kahdohnak a um. In Falam mah hi Kalaymyo lei i a kalmi an si. Kalaymyo i a kalmi an si tikah mah Kalaymyo a kalmi ah hin zei kan ti lai. Kalaymyo i a kalmi an si tikah mah Kalaymyo a kalmi ah hin Tedim ah khan Tedim ve lo ah khan CNDF le PDF nih khan an kulh dih hna i a leng an chuahter ti hna lo. Cucaah mah kha bawmh ding ah khan ralkap minung zakhat reng lo kha an ra. Mah an rami ah hin kahdohnak a chuak. Mah ka hin CDF, CNA, PDF cun an ni Salam le Falam le i zei kan ti lai CNDF i bawmh in kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak a chuak ah hin ralkap ralkap hi mah ka hin 40 deng 30 nak a tam deuh an thi ti kha thawng kan theih. Cucaah mah ka hin mah Falam peng i Falam peng i Tangin timi khuapong ah hin an bawh hna. An bawh hna. Kalaymyo i a rami kha ralkap a rami kha Tangin khuapong ah hin an bawh hna i cuticun kahdohnak a chuak. Vanlawng zong in an kah hna, hriamnam tlangtlang bak in an kah hna. Cucaah an hriamnam le an hriamnam kha aa thlau tuk caah hnulei an kir. Cucaah mah ka hin khuisin hnuai bak in an hnuai hna. Ai ralkap lei hi minung 30 reng lo an thi ti kha thawng kan theih. Mah hi RFA zong nih a chim i an nih Kale KKG zong nih an chimnak ah hin le velo he aa lawi dih. RFA nih cun 78 a ti. Cun annih Kale Kabo le KKG nih an chimnak ahcun 82 an si ti a si. Mah hi mah thla ni 20 thla na 12 in ni 22 kahdohnak ah hin mah Kalaymyo lei in a rami ralkap cu minung zakhat reng lo cu mah ticun kahdohnak a chuak caah mah thla na 12 in thla ni 22 tiang hi pehzulh in ni hra chung bak an i kap. Pehzul bak in ni hra chung an i kap. Mah pehzul bak in ni hra chung an i kapnak ahcun ralhrang lei hi minung 82 an thi ti kha Kale Kabo lei nih thawngthanhnak KKG lei nih a van tuah. RF in cun a ṭi kan pio kho lo. Ka le hi Kawl ralkap le biachim nawlngeitu a simi Zaw Min Htun kan pehtlaih i kan pehtlaih cuahmah a si i atu tiang thawng kan thei kho lo ti kha a kan an chim. Annih cu 78 an ti. Annih ve lo nih cun 82 an thi ti kha an van lantermi si ti kha hika hmun in chim ka duh. Cun a donghnak lei ah vun kal u selaw Sothu point te kha ka van chim pah lai i Thantlang Ceubik Thong ti si i ama CDF bochan ngaimi a si i annih nih hin a Facebook timeline ah a van tial i a van tial ning te i kei cu ka van hri fial lai lo a ruang cu kan zoh ko rih lai ti kha ka ruah pengmi a si caah Zeidah cang kan ti si ahcun Chin ramkulh Thantlang Thantlang kong a van ṭial. Thantlang he hin Thantlang peng chungah hin hmunhma 99 cu CDF nih kan lak dih cang ti. I Thantlang CDF Thantlang hruaitu pakhat nih a chim i si i ralhrang nih nih cun Thantlang peng chungah eka pahra hrawng lawnglawng an uk khawh cang ti kha a chim. Mah, mah hi eka pahra hrawng lawnglawng hi an uk khawh cang i a tangmi vialte cu cu kan nih CDF nih kan lak dih cang ti kha a chim. I Thantlang peng ah hin eka hi a zapi te ah hin Thantlang peng chungah mu oh Thantlang ah hin si Thantlang peng si lo mi Thantlang chungah hin Thantlang peng chungah hin a zapi te eka hi khuseya thong tong ting ting khat le thong som sari le thong sari hrawng a kau i mah vialte hmunhma chung cun 99 kan lak khawh cang ti ka chim. Cun annih Thantlang chungah zong ah hin Thantlang ah hin inn a khangmi ah hin hmunhma pahnih lawnglawng ralhrang nih an lak khawh cang i a dang vialte hi cu kannih nih kan lak khawh dih cang e ti kha Salai Ceu Thong nih a chimmi a si. Cucaah zeidah zeidah cang te lai ti tu kha ruah ngai ding a si caah hi bantuk i CDF nih Thantlang nih an lak khawh si ahcun lunglawm awk ngaingai a si lai. Kan nih tu cu kan theih khawhmi a si lo. Cucaah u le nau hna, thla tu cam u si ti kha hika hmun in sawm kan duh hna i cun ka le hin vun kir u si law so thu point te in pakhat pahnih te vun chim phuannak ka nei lai i zeidah cang zeidah cang an ti si ahcun Chikkhatte Tedim peng zong ah khan ralhrang hlei nga an thah hna ni 20 ni khat ah khan mu mah khan le hlei nga an thah hna ti kha si i cheukhat nih khan 30 an ti. Thla ni 20 ni hnih ah thong kan theimi te ka vun chim lai. Min Aung Hlaing nih uico mah The Chin Post zong nih a vun ṭialmi si i Kawlralkap Tatmadaw deih timi neh timi kha hman ṭhan a si lai i mah ka hin ropui tak in bantuk in North Korea bantuk in upatnak pek kha a duh ve mi Aung Hlaing nih mu. Mah hi zeidah cang an February ni 21 ni 12 ah hin tiang ah hin a voi 70 le a voi nganak ramkomh in uico pawl deih cu North Korea bantuk in hman ai tim. A voi 70 le a voi nganak Tatmadaw neh timi kha hman kha hman ding a si. Mah caah cun mah ka hin January ni, ni mah ka hin Cozah rianṭuantu zakhat hi lamcong ding bak ah tu an fial hna. An fial hna i January ni 20 ne nikhat in an thawk cang ti kha si. Mah ka hin CDM a tuah lomi mu CDM a kir ṭhanmi kan ti lai cu. Mah ka hin Min Aung Hlaing nih a phaisa amah upanak penak ding caah ropui taktak in North Korea nih Kim Jong Un ropui taktak in upanak an pekmi kan nan thei ko lai kha. Hi bantuk mi Min Aung Hlaing nih tuah duh. Mah a duhmi ah hin zeidah cang an ti si ahcun a motor tamnak ding cang siseh, lamnak siseh, suingun chawvai a motor tamnak ding ca le ve lo ma puai chung a di dingmi hi Kawlram phaisa in tangka in sing thong som kua reng lo bak a di lai ama nih chuah mak a suaisam. Cucaah mah a voi som nga le a voi som sarih a voi nga nak ṭahmataw neh timi ralhrang puai ah khan Min Aung Hlaing kha sunglawi taktak in muiṭam kha duh upak kha pek kha duh. Cucaah mah hi phaisa mah vialte hi atu a suaisam i a motor tamnak hring ah a ting in ting thong 30 deng bak a di lai ti si. Cucu lungvar in ṭamh kha aa tim caah atu bantuk hin nawl a chuah i atu hi CDM a tuah i a kir ṭhanmi kha ralhrang kutang i a kir ṭhanmi kha atu bantuk in lam an cawnter hna he phunphun an tuahter hna ti kha thawng kan theimi si. Cun atu hi man Kawlralkap hi an tam tuk an thi caah an chambau tuk ruangah atu hi Mandalay i a ummi cu ralkap ralbawi a hme temi buhmu sin a phanmi an nupi le vialte atu hi ralkap training an kaiter hna ti kha thawng an theh. Raltuknak training an kaiter hna. Atu zeirung ah ti cu ralkap hi atu inn ah thazang a der cang caah hi bantuk in thil an tuahmi si e ti kha thawng kan theimi si. Cun atu hi Matupi lei cu ralkap nih hi bantuk a tam tuk Matupi le Razua i kahdohnak a fak chim lengmang caah atu hi ralkap hi an sung thluahmah cang caah Matupi le kha atu hi mipi zong pa ummi paoh kha chungah an lut hna i Razua siseh Matupi siseh an do thluahmah hna min mipi kha an tlai thluahmah hna ti kha pa popo kha ralkap nih an tlaih hna. Ralkap lutter ding ah siseh cun ral hmaisawntu ding ah an tlaih hna ti kha thawng kan theimi si. Cucaah zeikhom si ah thlatu cam u silaw a ro hlan ah kan tei khawhnak ding caah Pathian sin tu ah thla cam u silaw ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun lengcung tlang kha zeikhom si ah mipi nih tha nan pe bantuk atu bantuk thang rak ka pe u law thawngpang ka chim pa lai. Thawngpang ka chim lomi kha atu hnu cu system kha tlawmpal ka thlen lai i ka system kha WhatsApp ka tuah lai i keimah cu keimah cu GoFundMe zong kan hal hna lai lo ma cu ma cu ti si lo. Lian Cung Tlang nan ke dir kam bantuk in WhatsApp pakhat ka tuah lai ma ka WhatsApp te kha pakhat cio nih a tuai feng kho chung in tial ka tial kho ka zuam lai. A tuai te tial ka zuam lai ma ka rel kho le share tu ka thazang rak ka pe cio u. Ma ka Lian Cung Tlang nan bawm cham si phaisa nan pek ti bo si. Hi bantuk in nifatin te kan au ve tikah zei kan ti lai kan ni le kan internet leng a di kan thilri cawknak zong atu he thilri tampi cawk ka herh rih. Cucaah hi bantuk hin nan ka tuahnak thawng in keimah zong hmai ka kal chim lai i ka thilri cawknak tete le ki inn ṭha ne leng te zong kha bill pek khawh ve lai i hmailei ah thawngpang a tampi ka chim khawh nak ding caah khan website pakhat ka van tuah lai. Mah ka chungah cun share le zohpiak khawh le like te zong kha rak kan piak piak la follow te zong rak ka tuah piak u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Lian Cung Tlang a dirkam i thazaang a pe zungzal tu Chin miphun Kachin miphun nulepa u le nau vialte nan dihlak cung Bawipa nih thluachuan pe hna seh. Atu ni kan thawngpang chimnak cu hi mian kan dongter rih ko lai. Thaizing ah kan tong ṭhan te hlan ah nan dihlak in chun ṭha mang ṭha rih ko u. Bye bye nei u.